Bonjour à toutes et à tous, bienvenue à ce nouveau tutoriel. Vous êtes dans la chaîne, c'est votre chaîne MB Science and Engineering. Tout d'abord, je m'excuse pour le retard qui a été enregistré. سمحوا لي على كل حال نقدم لكم الاعتذار ديالي. J'étais prise par formation d'un groupe, par des exercices un petit peu spéciaux dans le domaine de la réalisation des tableaux de bord. Parce que le groupe كان عنده un empêchement vu la situation sanitaire هذه. على كل حال نقدم لكم اعتذاري، c'est pour ça que j'ai pas pu publier des vidéos. على كل حال نقدم لكم ثالث مرة اعتذار ديالي. على كل حال اليوم نقدم لكم حاجة spéciale. واش معناتها حاجة spéciale؟ C'est un tableau de bord un petit peu spécial. علاش un petit peu spécial؟ C'est un tableau de bord premièrement تاع gestion تاع les ressources humaines, mais d'une manière différente. D'une manière différente علاش؟ Parce que فيه le design, فيه un petit peu les designs. C'est pas comme les précédents tableaux de bord, mais هذا il est dynamique. Mais لو كان نشوفوا هنا tableau de bord هذا, donc elle a été réalisée mercredi le 24 février 2021. عندي 5 cellules qui عندي، لو كان remarquer هنا عندي 5 cellules في l'Excel. الباقي كامل، l'ensemble اللي راكم تشوفوا فيه، ce sont des formes, rien à voir, ce sont des formes ou bien des graphes, donc rien à voir avec les cellules. لو كان ت remarquer ما كان حتى cellule هنا، الباقي كاع ce sont des formes. هذه هي la spécificité تاع هذا ال tableau de bord, il est un petit peu spécial. Tableau de bord typiquement qui gère يعطينا un petit peu qui donne le reflet تاع la gestion تاع les ressources humaines durant une période bien définie. عندي هنا 2018, 2019, 2020 ou les mois ou l'année, c'est le calendrier sur 12 mois. Donc je vais vous montrer هنا واش كان عندي. عندي هنا la masse salariale globale, عندي la moyenne des salaires ها هم، عندي هنا l'effectif par direction. هنا كيما هنا عندي 9 directions، عندي la direction générale, la direction financière, la direction des affaires juridiques, DRH, direction informatique, direction logistique, direction d'audit, direction engineering, direction de réalisation. هذا tableau de bord تاع spécialement il est تاع entreprise de réalisation تاع travaux ferroviaires. هذايا تاع c'est un tableau de bord تاع de réalisation تاع travaux ferroviaires، يقدر يكون tramway، يقدر يكون ligne ferroviaire، يقدر يكون réalisation de métro, donc typiquement ferroviaire. هادو كاع يخدموا travaux ferroviaires. La technicité هنايا, c'est que عندي pas mal d'indicateurs هنايا. هنا نعطيكم هنا l'effectif par exemple. هنا c'est la masse salariale, la répartition تاع la masse salariale في la direction اللي شفناهم تحتها. هذا le nombre d'effectifs اللي راه هنا le nombre، هذه la moyenne des salaires. Donc هذا عندي le nombre d'effectifs، عندي 1120 في le mois de janvier 2018, hommes c'est 1021, les femmes 99, le taux تاع chaque catégorie de personnel, donc هنا soit homme soit femme. عندي هنا l'effectif هنا CDI, contrat indéterminé, contrat déterminé, les stagiaires, donc la répartition ديالهم هنا في l'entreprise. عندي هنا تاني aussi l'effectif تاني, mais la gestion d'une autre manière. هنا عندي l'âge, le nombre d'effectifs اللي عندهم l'âge supérieur à 50 ans, l'âge moyen. عندي départ volontaire, le nombre تاع les gens qui ont pris leur départ volontaire, les retraités, عندي les entrants ou les sortants, l'effectif entrant, l'effectif sortant. عندي هنا turnover، دوك نحكي لكم على turnover هذا. عندي la masse salariale par rapport au budget، عندي le taux d'absence, les arrêts de travail، يقدر يكون maladie، تقدر تكون absence autorisée، تقدر تكون كذا، le nombre ديالهم. عندي ال nombre، عندي même le nombre des heures, le cas كيما هنا عندي 44 heures. عندي le taux de retard، عندي le taux des heures supplémentaires، عندي même j'ai affiché même le nombre des heures هنا، ال pourcentage par rapport les horaires réglementaires في ال mois. عندي le taux de formation تاني. عندي تاني هنايا le. nombre des heures qui ont été dédiées pour la formation, عندي le montant de formation, عندي aussi تاني le montant تاع les heures supplémentaires. كنت قادر ندير هنا تاني le taux, puisque عندي le taux تاع les absences, كنت قادر ندير le montant تاعهم, parce que même les absences عندهم un taux négatif, عندهم un coût négatif par rapport à la masse, par rapport à la réalisation, donc automatiquement par rapport aux masses salariales. عندي هنا تاني le cumul au mois de janvier, le budget ou la masse, le cumul, c'est-à-dire par mois. هنا le cumul par mois, c'est-à-dire لو كان ناخذ 3 mois يعطي لي 3 mois, c'est le cumul au mois de janvier. هنا le cumul au mois de janvier. لو كان نشوفوا le cumul au mois de mars يعطي لي le cumul au mois de mars. شفتوا هنا يعطي لي le cumul au mois de mars, c'est-à-dire il fait la somme تاع janvier, février jusqu'à mars. هنا يعطي لي une visualisation globale annuelle. هذا le graphe هذايا. Le graphe هذا, qu'est-ce qu'il nous donne? Il nous donne هنا كان عندي une cible qui a été optée par la direction générale. La cible هنا, c'était la masse salariale, c'était une masse salariale qui ne dépasse pas les 112 millions 358 400. Donc ها هو عندي هنا la masse salariale qui ne dépasse pas. D'ailleurs هنا عندي la masse salariale اللي راهي هنا 102 144 000 دينار. وعندي هنا c'est le budget هذا, c'est le budget, c'est 1500, donc 154 560. هذه في le mois de janvier. ها عندي le mois de janvier, ها affiché هنا le mois de janvier. Donc عندي هذا c'est annuel, donc c'est pendant l'année 2018. نشوفوا pendant l'année 2019 واش عندي. Donc هاي la masse salariale 2019 jusqu'à décembre. هنا كاين une baisse jusqu'à décembre, عندي une baisse تاع 85 MDA. Donc عندي كاين 92, 83, 105 MDA, 100 MDA, 104, 92, 107. Donc presque راهو presque linéaire, presque. لو كان نشوفو 2020, 2020, c'est un petit peu spécial. علاش un petit peu spécial? كاين, je crois, هنايا c'est la période du Covid. لو كان ترماركيو هنا une baisse alarmante, ça se voit من janvier, c'est-à-dire من janvier, février, mars, presque هنا 65, 49, 48, 46, 40, 38, presque. هنا c'est un petit peu spécial. علاش un petit peu spécial? Puisque هنايا جاب ربي كاين une compression. شوفوا لو كان نشوفوا هنا les entrants, les sortants, شوفوا 145 personnes qui ont pris. شوفوا le départ volontaire 44, le départ volontaire كاين 44, هنا les sortants كاين 145. شوف هذا في le mois de janvier برك. لو كان نشوفوا هنا février, شوفوا هنا هذه في 2020 février, 153, 153 qui ont pris. شوفوا les retraités, 14 qui ont pris la retraite, départ volontaire 43. هادو l'équipe كامل, ils ont été compensés par 18 personnes. Donc imaginez une fusion du personnel, c'est-à-dire départ massif du personnel. كنا 1000 ولينا 840. La masse salariale, même le salaire moyen ولا 80 000, 80 600 645. لو كان نشوفوا هنا mars راهي 79 000, presque 80 000. نشوفوا avril راهي 75 000. شوف هنا juin, c'est 76 000, septembre, c'est 75 000, octobre, c'est 74 000. C'est une baisse, c'est une dégression. وين كانت la masse salariale, وين ولات. Donc هنا عندي une masse salariale تاع décembre تاع annuel, donc 500 576 millions annuels par rapport à 1 milliard 900, donc c'est presque, c'est la moitié. لو كان ترماركيو هنا il est dynamique تاني, يعطي لي même les nombres de, شوف, nombre de formation zéro, parce que la plupart تاع les salles de formation étaient fermées في هذه la période تاع la période تاع 2020. Donc il y a pas de formation, il y a pas un montant de formation, c'est zéro. Donc les taux des heures supplémentaires ما كاش, parce que d'ailleurs الخدامين, d'ailleurs الخدام, شوف les sortants كاين 450. La plupart, لو كان ترماركيو هنا, la plupart les sortants, c'est, je crois, c'est la direction de réalisation. La direction de réalisation, لو كان نشوفوها في la période تاع 2018, في la même période كانوا 529. شوفوا. 529, les sortants كانوا 8. شوفوا هنا في le cas تاع 2020, شوف, c'est-à-dire un décalage تاع un an, شوفوا 450 personnes qui ont été mis en fin de travail, soit presque, c'est presque 80%, c'est 15 500 ou 146, c'est presque 90, 85%, 80%. Donc هنا هذه une vue globale تاع gestion des ressources humaines pendant 3 ans. قلت لكم كامل c'est global, vue globale. هنا لو كان نشوفوا في la période في جونفي, شوفوا في جونفي كانوا في جونفي 2020 هنا les heures, ال montant تاع ال formation كانت une formation هنا les ال montant ديالها 540 000 دينار, taux de formation c'est 45 heures, donc l'équivaut à 26 25,6%, taux des heures supplémentaires. لو كان نشوفوا هنا تاني في ال mois d'avril presque 60 000. هاك تشوفوا avril, ça y est, d'ailleurs كان le confinement, je crois c'est la période du confinement, exactement, c'est la période du confinement. D'ailleurs, le personnel, il a fait beaucoup de retard, 76%, 76,7%. Les arrêts du travail à cause soit de contamination du Covid, 345 heures arrêt de travail, c'est-à-dire maladie compris. Donc 196% de l'effectif qui ont été touchés par les arrêts de travail. هاي la masse salariale وين كانت la masse salariale ولات la masse salariale في 2018. شوف la masse salariale شحال كانت 85 85 millions, presque 86 millions. شوفوا في 2020 mai, la période تاع ماي هاي ولات 45 presque, pardon, c'est presque la moitié. هذا c'est une vue. كاين manque بالك quelques indicateurs, par exemple les frais de mission, quelques d'autres indicateurs, mais qui nous donnent une vue globale à l'effectif dans le cadre de gestion des ressources humaines. نعاود pour rappeler, le turnover هذا c'est l'indicateur تاع le climat social dans une entreprise. D'ailleurs هو le révélateur, يقولوا c'est le révélateur du climat social. اذا كان هذا un taux, اذا كان le turnover اذا كان moins de 5%, c'est-à-dire un bon climat social, un climat social de qualité, il y a une bonne ambiance dans l'entreprise. Si le turnover il est plus élevé que le 15%, c'est-à-dire c'est le sens inverse, c'est-à-dire un climat mauvais, un climat social mauvais, un mauvais climat social. Donc هذه يعطينا une vue globale تاع هذا ال tableau de bord اللي رانا نشوفو فيه. على كل حال يعطيكم الصحة. دائما نقول لكم تعلموا تفوقوا تفوقوا ترتاقوا. يعطيكم الصحة, portez-vous bien et à la prochaine ان شاء الله بإذن الله.